איר פארשטייט, דער רבונו של עולם ווארט אויפן פייער פון דעם בחור דעם אינגערמאן, אונז האבן שוין גערעדט דא אסאך מאל אז דער הייליגער דברי חיים דער צאנזער רב איז געווען אמאל ר' דוד'ל קשאנאווער איז צוריק געקומען פון זיין שווער און איז געשטאנען אינדרויסן אין גבאי צימער און האט איבערגעזאגט תורות פון זיין שווער, דער הייליגער דברי חיים האט געעפנט די טיר האט געפרעגט וואס זאגט ער דארטן? זאגט ער זאגט דא איבער תורות פון זיין שווער. האט ער געזאגט תורה יחד איז זאגן תורה, האט די הייליגע דברי חיים געזאגט, תורה יחד איז זאגן תורה, אש פייער, תמיד שטענדיג, תוקד זאל ברענען, על המזבח אויפן הארץ, מקום זכות, לא תכבה ס'זאל זיך נישט פארלעשן נאכן ערגסטע עבירה אויכעט, דאס איז כל התורה כולה האט אים פארמאכט די טיר. געהערט פייער, די הומה ליבי. אש פייער תמיד שטענדיג תוקד זאל ברענען על המזבח אויפן הארץ לא תכבה נאכן ערגסטע עבירה אויכעט. די עיקר די ווייל די לינקע לייגט אריין נאר די קאלטקייט. זאגט נאך אז די בעל שם הקדוש אמאל געגאנגען מיט די תלמידים זיי זענען אריבער געגאנגען א טייך וואס איז פארגליווערט געווארן די טייך איז פארגליווערט געווארן מען איז געגאנגען אויפן טייך און די בעל שם הקדוש האט זיך אינמיטן טייך האט ער זיך האט ער זיך מתבונן געווען האט זיך עפעס אזוי מתעמק געווען די עולם האט נישט געוואוסט וואס. שפעטער האט דער בעל שם הקדוש זיי געזאגט, איר האט נישט געזען וואס איז געווען דארטן אויפן טייך, ס'איז געווארן שניי, ווען ס'ווערט שניי איז עפעס א ערל, איינער פון די ערלים האט דארטן געמאכט א שתי וערב אויף די שניי, שתי וערב אין יורה דעה סימן קמ"א איז עבודה זרה, שתי וערב פונקט עבודה זרה אין קמ"א אין יורה דעה. האט דער בעל שם הקדוש געזאגט, איר פארשטייט זיך, איך האב זיך מתבונן געווען, די טייך איז די גרעסטע מטהר, מער פון א מקווה, א טייך איז מטהר זבים ומצורעים אויכעט, ס'איז מער פון א מקווה, מטהר, די גרעסטע מטהר איז א נהר, ער ווערט פארקליווערט א שתי וערב, דאס איז קריאות, לא תכבה, איי מדי דברי, איי מדי דברי. שוין יענע וואך געזאגט, נישט וויסן אים יענע וואך דאכט זיך, אז דער חפץ חיים האט געזאגט אז דא איז דא פארשידענע קרייזן, ס'איז דא חסידים, ס'איז דא ליטווישע, ספרדישע, תימן'ער, ס'איז דא פארשידענע קרייזן, קומט ארויף אין הימל איז נישטא די אלע קרייזן, זאלסט פרעגן זוך נישט דיין שטיבל דארטן, וואס איז דארטן אויבן איז דא פינף קרייזן, אוי פינף חוגים, וואס א? האט ער געזאגט ס'איז דא קאכעדיגע, אלע קאכעדיגע גייען אריין דארטן, דאס איז א גן עדן, אוי קאכעדיגע, שפעטער איז דא ווארעמע, שפעטער איז דא לאלעכע, שפעטער איז דא קאלטע, און שפעטער איז דא פארפרוירענע. וואס די תקווה פונעם אידן, זאגט דער חפץ חיים, איז אנקומען דארטן צו די קאכעדיגע, די קאכעדיגע, די פייער, און ווי מ'האט גערעדט, לא תכבה אין יעדן מצב בירידה כמו בעליה, דהומה לי ולדדיך. האט געזאגט דעמאלטס א שארפע מאמר, האט געזאגט די לאלעכע, וויאזוי רופט מען דאס, די פושרים, לאלעכע הייסט פושרים, געווען פייער דער חפץ חיים האט געזאגט, די לאלעכקייט, אליין דאס ברענגט די פשרות אין יראת שמים, די פשרות, ווייל ער איז לאלעכיג, פשרנים, פושרים, פשרנים. האט ער געזאגט, דער חפץ חיים האט געשריגן, ווייסט הייסט א פשרה? איך האב מיט דיר א דין דבר אין געלט זאכן, איז דא א פשרה, אבער תורה דאס איז דיינע, מאכסט פשרה, ס'איז דיין נכס? ס'איז דיין נכס דאס מאכסט א פשרה? א פשרה אין יראת שמים, א פשרנים, פשרנים, ווי האט ער געזאגט דארטן הרב וואלף אז אז ס'איז געווען עפעס א פשרנים, איז געווען א שאלה אויף א שידוך, פארן ענדיגן שידוך זיי וואוינען אין ירושלים צו אין בני ברק, מ'מאכט א פשרה, זיי וואוינען אין ראמאללא, דאס איז א פשרנים. ווי זאגט רבי יענקעלע גאלינסקי איז דא, ער שטעלט צו די תורה צו זיין מצב, ער קען נאר דאס, ער מאכט א פשרה, פארשטייסט, ער שטעלט צו די תורה צו זיין מצב, זיין צב, ס'איז פונקט ווי איינער איז געגאנגען אין געשעפט דארף קויפן א קאפעליטש, ס'איז געווען צו קליין, האט ער געזאגט בסדר שנייד די קאפ א שטיקל, ער זאגט אזוי, אבער דו שניידסט דא פון די תורה זאל צושטעלן צו דיין מצב. דאס איז אלצדינג די לאלעכקייט, דאס קומט פון די לאלעכקייט פון פושרים, אזוי ווי דער פייער, דער הומה ליבי, ער וויל, ער וויל שטענדיג, אין יעדן מצב א רצון, א קאך, א ברען. אבער היות אז די קאך, מען זעט דאך דא ממש די קאך אין די פייער, אין די לופטן, איז מוז מען דא אבער באטאנען, אווי זאגט מען שטענדיג, אז דער פייער זאל ביי קיינעם נישט פארברענען. קיינער זאל נישט ליידן פון אז די פייער זאל די ווארעמע נישט פארברענען ואפרש שיחתי, מען דארף נישט צופיל מפרש זיין שיחתי דאך דאס איז דאך היינטיגע טעג יא? ווי האט ער געזאגט די קלויזענבורגער זכרונו לברכה ער זאגט. טאר נישט רעדן אונטער די ארבל, מען דארף רעדן קלאר, די חורבן וואס מען זיצט אויף די אלע דריי וואכן, מען רעדט שעכט, מען גייט שוין קלאר, ס'איז נאר איין זאך, שנאת חינם, שנאת חינם, נישט אונטער די ארבל האט ער געזאגט, רעד נישט אונטער די נאז, זאלסט נישט שרייען רבי איד, יא מיט דעם מאכסטו דעם חורבן און מיט דעם בויעסטו, דאס איז די וויסן, במה דברים אמורים, א מאמר נורא וואס דער הייליגער חתם סופר זאגט, ער זאגט עס אויף א רשי די וואך און ער זאגט עס, אבער ער זאגט עס אין תורת משה אין פרשת נח, נורא'דיגע מאמר. וואס איז געווען? רשי זאגט פנחס בן אלעזר היו השבטים מבזים אותו, יא? האט ער מבזה געווען? ואמר הראיתם את בן פוטי זה שפתאום מביאים אמו עגלים לעבודה זרה ובא זה והרג את נשיא שבישראל? האט ער מבזה געווען? חתם סופר מאמר נורא. זאגט וואס איז געווען מיט משה רבינו? משה רבינו וויל ער בעט זיך צום אייבערשטן ער וויל אריינגיין קיין ארץ ישראל, ווייסט שטייט אין מדרש ער האט זיך געבעטן ניין רב לך אל תוסף דבר אלי רב לך אל תוסף דבר אלי עוד בדבר הזה, וואס איז דא געווען? חתם סופר פשוט. דא איז געווען איין זאך, משה רבינו קצבת שנות חייו איז געווען 120 יאר, און די אייבערשטער האט אים מודיע געווען, עס האט זיך געענדיגט די 120 יאר, דו קענסט נישט אריינגיין, דו קענסט נישט אריינגיין, עס האט זיך געענדיגט די 120 יאר. זאגט דער חתם סופר, משה רבינו האט זיך געבעטן, וואס האט ער זיך געבעטן? די גמרא זאגט אין חגיגה דף ד', זאגט די גמרא, רב ביבי בר אביי האט געזען אמאל אז דער מלאך המוות נעמט צו א יונגע ווייבעלע, מרים מגדלא דרדקי, האט צוגענומען א יונגע פרוי, האט רבי ביבי בר אביי געפרעגט, וואס טוסטו? האט זי געגעבן א פרוי פון עטליכע צוואנציג יאר, וואס טוסטו מיט די גאנצע יארן וואס זי האט געדארפט לעבן, לאנגע יארן, וואס איז מיט די אלע יארן? וואס זאגט די גמרא, וואס האט ער אים געענטפערט, כדחזינא צורבא מרבנן דמעביר במילי, ווען ס'איז דא א צורבא מרבנן וואס איז מעביר על מידותיו, דער מעביר על מידותיו ער קריגט די אלע יארן. ווי דער חתם סופר משה רבינו איז געגאנגען צום באשעפער און געבעטן, ס'האט זיך געענדיגט די 120 יאר, אבער האסט דא א דור דעה, א דור המדבר, אלע זענען געשטארבן דא בקיצור ימים, שישים ריבוא געשטארבן בקיצור ימים, ס'איז דא אזויפיל יארן, די גמרא זאגט דאך אז פאר וועמען גייט די אלע יארן פון איינעם וואס גייט אוועק בקיצור ימים ושנים, פאר וועמען גייט די אלע יארן? פאר מעביר על מידותיו, גיב מיר פון די יארן איך קען אריינגיין אין ארץ ישראל. האט דער רבונו של עולם געזאגט דו קענסט נישט אריינגיין, פארוואס? ווייל דו האסט געזאגט דעם ווארט שמעו נא המורים, כביכול ס'פעלט דא אין מעביר על מידותיו, נישט קיין השגות, ס'פעלט אין מעביר על מידותיו, דו קענסט נישט אריינגיין. זאגט דער הייליגער חתם סופר ווער האט באקומען די אלע יארן? פנחס אליהו שהיו השבטים מבזים אותו און ער האט געשוויגן, ער האט געקריגן די אלע יארן דערפאר לעבט ער ביז היינט. איר פארשטייט פארוואס דוד, פארוואס פנחס לעבט ביז היינט? ווייל היו השבטים מבזים אותו און ער האט געשוויגן. אפילו עס נעמען נאר איין יאר פון יעדן איינעם, האט ער נאך אפאר הונדערט טויזנט יאר צו לעבן. אפילו איין יאר, 600 טויזנט מענטשן. רבותי וואס פאר א ביזנעס דאס איז. שוין געהערט אזא ווארט וואס רבי שלומקע זוויהלער פלעגט זאגן אז מיט בזיונות קויפט מען אפ דאס טויט. אבער וואס איז עס טייטש א כח איינער וואס שווייגט? דאס איז לעבן, דאס איז א שידוך, ס'איז רעבישע שידוכים, נאר אויפן קאפ, הא? וואס איז רעבישע שידוכים מיט בושות? נישט איך זאג עס, ווייסט ווער ס'זאגט עס? ספר חסידים, אין סימן רט"ז, א מורא'דיגע ספר חסידים, ספר חסידים אין אות רט"ז זאגט אזוי, אם ראית רשע ועשיר, ער איז א רשע, פארוואס איז ער א רשע? פארוואס האט ער געלט? ער איז דאך א רשע, זאגט די ספר חסידים, אל תתמה, זאלסט וויסן, ווייסט פארוואס ער איז א עשיר? ווייל ער דארף זיך משדך זיין מיט גדולים, ס'איז ספר חסידים, רבי יהודה החסיד, ער דארף זיך משדך זיין מיט גדולים, און קיינער וועט דאך אים נישט וועלן אויף גדולים וועלן נעמען דאך א רשע, דערפאר האט ער אסאך געלט כדי זיך משדך זיין מיט אים. נו, יעצט האב איך שוין צוויי קשיות, פארוואס דארף ער זיך דער אינגאטש משדך זיין מיט גדולים? פארשטייט ער איז א עשיר ווייל ער זיך משדך זיין מיט גדולים, יעצט האב איך צוויי קשיות, פארוואס האט ער געלט, פארוואס וויל ער זיך משדך זיין מיט גדולים? הא? ער איז א רשע, ער איז דאך א רשע, ער איז א רשע ווייל ער דארף זיך משדך זיין מיט גדולים, נו פארוואס דארף ער זיך משדך זיין מיט גדולים? זאגט די ספר חסידים פארוואס, ואל תתמה, ער דארף זיך משדך זיין מיט גדולים, איינס פון די צוויי זאגט ער, או בזכות אבותיו, עס איז בזכות אבותיו, או בזכות שהיו מבזין ומביישים אותו, ווייל מען פלעגט אים מבייש זיין, איז אפילו ער איז א רשע, אפילו ער איז א רשע, אבער דאס פלעגט אים מבייש זיין, דאס מוז האבן א פרייז, מוז ער מאכן שיינע שידוכים, רבי'שע שידוכים. און קיינער וועט דיך נישט וועלן נעמען, וועגן דעם ווערט ער א עשיר. פארשטייט אפילו א רשע וואס קריגט א בושה. שטעל דיר פאר א חשוב'ער בחור וואס כאפט א גוטן שווענק פון איינעם. יא, יעצט צו פארשטיין וואס שטייט ר' חיים וויטאל אין שערי קדושה, שטייט ר' חיים וויטאל זאגט, אם אינו שכל לך אוי לך לחפש ולבקש משיחרפוך ויבזוך, כי חיים אתה מבקש. נאר דאס איז בלויז איז אונז זעמיר נישט אין די דרגה צו גיין זוכן בזיונות, יא? אבער אז ס'קומט זאלסטו פארשטיין ס'איז א מתנה. נאר לכל הפחות מ'וועט רעדן און רעדן ביז ס'וועט זיך עפעס ווערן. וויאזוי האט מען געזאגט דא אין סלאנים? ווי זאגט מען אין סלאנים? כי ברוב דברים לא יחדל פשע. ס'איז געווען עפעס אזא ווארט, א, מ'האט געשריגן כי ברוב דברים, ער רעדט אזויפיל אבער לא יחדל פשע. ער הערט נישט אויף צו זינדיגן, רעדסט אז, האט דער סלאנימער רבי געשריגן, ניין, אבער א מחאה איז דאס. דארף וויסן אז ביז יום א מחאה איז דאס. נאר מיט אמונה.